Bonjour, petits amis. Bonjour. Vous connaissez bien sûr les trois petits cochons. Vous avez écouté leur histoire et leurs chansons dans notre premier disque. Il est donc inutile que je vous les présente à nouveau. Oh non, c'est injuste. Nous voulons que vous nous présentiez à nos amis. 2 fois valent mieux qu'une. Très bien, très bien. Mais alors faisons vite. Dites qui vous êtes sans perdre de temps. Moi, je suis Nouf Nouf. Je joue de la flûte. Comme ça. Et en jouant ce petit tic, il faut tourner les pages de votre livre. Chaque fois que vous l'entendrez, passez à la page suivante. C'est bien compris. J'aime les berlingots. Je porte un caleçon rose. Je suis un peu paresseux. Assez, à mon tour. Moi, je suis Nif Nif. Je joue du caleçon bleu, je porte un violon. Mais qu'est-ce que tu dis, Nif Nif? Oh, je suis étourdie, je confonds tout, excusez-moi. Je joue du violon, je porte un caleçon bleu, j'aime les caramels. Pauvre petit frère, que vous êtes naïf. Il est heureux que je sois là pour vous défendre. Oui, mes amis, moi je suis Naf Naf. J'ai en pierre et en bon ciment. Et le grand méchant loup s'est cassé les dents dessus quand il a voulu nous craquer tous les trois. Sur ses briques et son ciment, le loup se cassa les dents, si bien que vexé pour en terminer, il brûla dans la cheminée. Ha ha ha, faisaient les cochons eux-mêmes en tire-bouchon. Ha ha. Qui craint le grand méchant loup? C'est peut-être vous, ce n'est pas nous. Voyez comme d'ailleurs on tient le coup. Tra la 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 la. Nous n'allons plus le rencontrer. Vous mentez, ce n'est pas vrai. Il restera dans la forêt. Tra la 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 la. Oh, il faut aujourd'hui que je vous présente notre nouveau camarade, le gentil petit loup. C'est le fils du grand méchant loup. Mais il est désolé de la conduite de son père. Écoute, petit loup, nous t'aimons bien, tu sais. Mais sincèrement, nous avons assez de vivre enfermés dans la maison de Naf Naf. Et de ne pas pouvoir nous promener dans les bois quand nous en avons envie. Nous risquons toujours de nous faire croquer par le grand méchant loup. Je lui ai fait la leçon. Il m'a juré de ne plus chercher à vous croquer. Il m'a dit qu'il voulait devenir végétarien et ne plus manger que des carottes, des salades, des fruits et des yaourts. Oh, petit loup, si tu n'étais pas notre ami, nous croirions que tu nous tends un piège. On n'a jamais vu un grand loup se nourrir de salades et de yaourts. Non, petit loup ne mange jamais. Il faut le croire, Naf Naf. Petit loup va vite chercher ton papa. 1 minute, mes amis, 1 minute. Certes, je vous l'accorde, petit loup. Mais qui nous dit que grand loup est sincère et tiendra ses promesses une fois installé ici? Alors que faire? Il faudrait pouvoir être sûr de lui, sans risquer notre vie. Mais je serai là pour vous défendre. Oh, tu es bien gentil, petit loup. Mais hélas, tu n'es pas assez fort pour lui résister. Réfléchir. Voyons. Oh, j'ai une idée. Mais d'abord, dites-moi ce que vous avez chacun dans votre tirelire, car il me faut un peu d'argent. Moi, j'ai 3 boutons de culotte, un sifflet et une coquille d'escargot. Et moi, un noyau de cerise, un chewing-gum et 2 petits pois séchés. Moi, j'ai une belle pièce de 5 francs. Moi aussi. Avec 10 francs, j'aurai assez. Approchez-vous et écoutez-moi. Voici ce qu'il faut faire. Bravo, Naf Naf. Oh, quelle bonne idée. Vite au travail. Non, mais tout d'abord, chantons tous ensemble. Si jamais nous le rencontrons, foi de mignon, petit cochon, à sa barbe nous chanterons, tra la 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 la. Qui craint le grand méchant loup? C'était vous, ce n'est pas nous. Voyez comme d'ailleurs on tient le coup, tra la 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 la.
Savez-vous, chers petits amis, ce qui rendait les trois petits cochons si joyeux? Je vais vous le dire. Avec les belles pièces de 5 francs que Naf-Naf et Petit Loup avaient extraites de leur tirelire, ils avaient décidé d'aller à la fête du village pour acheter 3 jolis ballons roses en forme de petits cochons. De retour dans la maison de Naf-Naf, ils gonflèrent les petits ballons, mais auparavant, ils les remplirent de poivre moulu. Mais écoutez plutôt. C'est difficile de gonfler ces ballons. Et puis avec ce poivre, je ne cesse d'éternuer. À mon tour, je vais aussi gonfler un ballon. Comme il est joli. Ne soufflez pas trop fort, mes amis. Il ne faut surtout pas les faire éclater. Voilà. Ils sont gonflés tous les 3. Comme c'est drôle. Ils vous ressemblent tellement que l'on croirait qu'il y a 8 petits cochons. Petit Loup, tu comptes mal. 3 vrais petits cochons plus 3 faux petits cochons, cela fait 6 et non pas 8. Les 3 petits cochons dressèrent une table dans la clairière de la forêt, près de la maison de Naf-Naf. Et ils installèrent les 3 faux petits cochons autour d'un gros gâteau. Eux-mêmes se réfugièrent derrière les volets de leur maison, à l'abri des regards. Et Petit Loup s'en fut chercher son père, Grand Loup. Bonjour, Père Loup. Te voilà, fiston. Eh bien, vois comme je tiens mes promesses. J'ai mangé un yaourt, de la laitue et des noisettes que j'ai trouvées dans le bois. Et je me sens très bien. Très bien. J'ai si faim que je dévorerai 3 moutons, 6 lapins et un bon petit cochon. Quoi? Que dis-tu, Père Loup? Rien, fiston. Je pensais à nos amis, les petits cochons. Justement, Père Loup, c'est à ce sujet que je suis ici. Mes amis Nif-Nif, Naf-Naf et Nouf-Nouf m'ont prié de t'inviter à partager leur gâteau. Quelle heureuse surprise. Allons vite, sans perdre de temps. Dans la forêt, dis-tu? La bonne aubaine. Comment? La bonne aubaine? Ne m'avais-tu pas promis de ne plus chercher à les croquer? Pour sûr, fiston. Je dis la bonne aubaine en pensant à la joie de manger du gâteau et puis de devenir leur ami. Petit Loup n'était pas très rassuré. Mais pensant toutefois que ses camarades étaient à l'abri, il se félicita de la prudence de Naf-Naf. Quand Grand Loup déboucha dans la clairière, il eut le spectacle merveilleux des 3 petits cochons en baudruche installés sans défense autour de la table. Il était tellement affamé qu'il ne s'aperçut pas de la supercherie. Qu'ils sont gras et doudus. Je me sens l'appétit de les croquer tous les 3. Oh, Père Loup, tu m'avais pourtant promis. Silence, fiston. Apprends qu'un grand loup ne peut pas se nourrir de salade. Il lui faut de la bonne chair fraîche. Comme je vais me régaler. D'un bond, le grand méchant loup, peu soucieux de tenir ses promesses, fut sur les 3 petits cochons. Il donna un premier coup de dent au ballon Naf-Naf. Quelle explosion! Au secours! Les coquins! Je me vengerai! Deuxième coup de dent sur le ballon Nif-Nif. Malédiction! Ils éclatent, ils disparaissent! Je suis aveuglé par du poivre! Atchoum!
encore un. Troisième coup de danse sur le ballon, nouf nouf. Oh, moi! Allez! Allez! Petit loup, viens à mon secours! Je ne vois plus! Les gredins, ils sont ensorcelés. Ils éclatent sitôt que je mords dedans. Et le poivre qui m'étrangle. Non, Père Loup, je ne viendrai pas à ton secours. Tu es trop méchant. Sauve-toi vite, Père Loup, et va te casser. Tu es bien puni d'avoir menti. Je ne croirai plus jamais à tes promesses. Alors, les trois petits cochons, voyant le grand méchant loup qui fuyait ventre à terre, sortirent de leur maison et firent avec Petit Loup une ronde autour du gâteau en chantant leur chanson favorite. Une fois de plus, grâce à la prudence de Naf Naf, ils avaient échappé à un terrible danger. Qui craint le grand méchant loup? C'est peut-être vous, ce n'est pas nous. Voyez comme d'ailleurs on tient le coup. Tra-la-la-la-la-la. Nous n'allons plus le rencontrer. Vous mentez, ce n'est pas vrai. Il restera dans la forêt. Tra-la-la-la-la.